Ungena njalo kaloku usigantsonzo, indoda emfutshane, indoda inesiswe esikhulu yangapha kulanda kuthiwa kusemacibe kucentane. Kunovenkile omkhulu owaziwayo kulanda ukuba kaloku akho nto angayenziyo. Uthengisa ikiriva, ulungisa ifowuni, uthengisa impahla, akho nto angayenziyo kuba kaloku uzama ukwenza imali. Singenile ke bantu abahle namhlanje, being the 14th of February 2022, lusuku oluhle ke. Nangona sisaqhuba ngayo i-Black History Month, namhlanje kuthiwa yi-Valentine's Day. Happy Valentine kuni nonke ke abamameleyo on the 14th. Nawo zawumamela after the 14th sisathi Happy Valentine's Day. Sincokola ke namhlanje ngomcimbi wotata, sithi masilungise lo mshini. Manekhumbula la ngomithi khawulethe umshini wami. Uyakunceda ngantoni lo mshini ozawufika ube ungakhokhi ngumshini onjani na lo mshini? Uza kugxothisa nalapha phakathi kwekhaya. Siphethe loo nto ke yalo mshini namhlanje, sithi sipolisha umtshini. Kaloku iValentine kufuneka lento ihambelane nosuku. Uyawuthini kaloku ngolu suku lwabantu ababini, ufike wena uyihafu yomntu? Phambi kokuba singene ke kuyo le ndaba yomshini wam, sithi wena mntu ofuna ukuya kweli khaya ungalibali ukusubscribe. Iyayibona mos iyakhula le nto. Siba ngaphi namhlanje? Ndilwela uyijonga kodwa iyapho kuyiwa khona. Sithi ukubana unento ozifunayo apha ekhaya siyaposa mntana omhle. Uyafona nje wena uthi ndicela into ethile sikuposele. Abanye ke because umntu akayazi bufuna ntoni, uzawuqale apha enzi appointment, sincokole ngengxaki zakhe. Xa sesiyibona ba le nto yalo mntu ifuna ntoni, simthumelele. Abe disappointed lo sizawuthi ingathi ayifuni kwayeza lena yakho into ifuna ugoduke. Siyayenza ke naleyo. Wena mntu othi nali ilumbo lenyoka, nantsi into ihamba pheswini, okanye ndinesilwane nje omnyathi ngumgqwaliso, omnyathi nantsi into ijikeleza ekhaya, omnyathi ndiyahlanganisa ibhizinesi ayihambeli indawo, andifuna ukuyithwalela le nto, ndifuna ukuthetha nabantu basekhaya ukwenzela uba ibe ngabo abandincedisayo ukuyikhulisa le business. Sikhangele mntana omhle, sibone uba kuhlanganiswa ntoni xa kuhlanganisela ukuba uncedakale. Nantso ke besithetha ngayo kanovenkile ethi zothenga. Masigqithe ke ngoku singene kumcimbi wanamhlanje, sithi polisha umtshini. Yabona ke sibeka mandi, polisha umtshini ndoda ndini, uyipotyoleze le nto yakho mani, uyijikajike le nto, umane uyijonga uyibone bathini ngathi nenoko le nto yam iyaya apho iyakhona. Akukho nto ke that is as embarrassing xa ngumntu ongutata njengokuba ubudoda obubungasebenzi ingxaki. Kodwa phambi koba singene kuyo le nto sidibanisa neValentines, kuba kaloku andithi nigonene. Ithini le nto eValentine? Sesibhizi kangaka sithenga iflower nje, omnye ayishiya apha egadini ukuba ucinga uba le ayoyithenga izamsondeza kulo sisi. Le nto iValentine yinto eqale eRome phaa ngoma 180. Yaqala le nto iyinto festival, kwakuthiwa yi-Feast of Lupercalia. Yayiloo ndoda ke ingazwayo ke kweli cala, isaziwa kwelaa cala. Le festival yayiqala nge-13th iyophela nge-15th kaFebruary, but the main day was the 14th. Ngayo le event bekuye kubekho ii-sacrifices ezenziwayo. Kuzawuxhelwa igusha, ibhokhwe, kuxhelwa inja, kuthathwe la mafele azo. Oosisi abakhoyo kule feast bazawumane bebethwa ke, not ubethelwa yapani, mane bebethwa ngala mafele ezi zinto, kuthiwe kufuna babe fertile. Yayinto ehambelana nokuba oosisi bazale. Kwangayo le festival enye into yayisenziwa, kwakwenziwa into ebulotary. Nje basilapha nje oosisi bazawubhala amagama afakwe kuloo nto, indoda imane ithatha igama olithathileyo ngusisi ozawujayiva naye ngala period. Abanye ke bebengajayivi only nge-13 to 15, bebejayiva bade bayotshatana. Kuthe phaa nge-3rd century kwakukho indoda kwakuthiwa Valentine, was a priest. Le ndoda engumntu owayetshatisa amaKristu ngelaa xesha, nguye umntu otshatisayo. But le ndoda enguValentine lahamba ixesha. Uking owayekhona ngelaa xesha got tired of this fellow. Lo king wayekhona wathi le chap mayinqunyule umqala koku kutshatisa kwakhe, andiyanoba inengxaki nobuKristu ntoni. But kuthe phaa nge-5th century another pope. Remember, this was uValentine wayeyipope but was a priest, graduated, and then wenziwe saint.
uthe xa enziwe isaint uPope owayekhona nge-5th century waphelisa la feast wathi makucelebrate uValentine owayepromota into yokuthandana ukutshata and so on. We ended up ke with olo suku lweValentine kukhunjulwa la Saint Valentine. Sisukile ke kuValentine nanku umtshini awuhambelani nomtshini lona awuhambelani nalento ka Saint Valentine. Silungisa lo mtshini nge-pumpkin seeds. Sithi mntanomhle wena tatandini khawufumane i-pumpkin seeds. Ziyafumaneka kuyo yonke indawo ethengisa ezi zinto like I know or Discam, I know or Shoprite, I know. Uba uye kwi-section ethile ene-seeds, pumpkin seeds and other forms of seeds, grape seeds and others. Ufika zikhona uzafika ixesheni zizi-green. Zenza ntoni ezi pumpkin seeds? Ziyamboosta man umntu ongutata. Whether uzawudibana nazo zi-green or zimhlophe isekwazizo, but in the main uzawudibana nazo zi-green zingenayo laa nto ikhavarishayo. Ezinye udibana nazo zikwi-cereals. Sihambela kwi-cereals ezi zinto. Nxa kula wena mana iphekwa le nto, tata le nto phose emlonyeni rham iza kukuncedisa kule ncoko yanamhlanje. Abanye ootata kude kuthiwa umntu uphele engagoduki ngenxa yomshini, agqithe ethaveni afike ekhaya enukutywala, omnye abukele ibhola le beyibukele izolo ubhola made kulalwe athi nyubelele ezingubeni njengenyoka kuba kaloku kubi emva. Iyaqumbisa ke laa nto uhleli nje utata unengcwangu because le nto is embarrassing. Ingakumbi if you don't talk about it. Iyancedisa into uba kuthethwe phakathi kwekhaya, utatatsho athi hey Nosakhele, hayi umtshini Nosakhele. Onosakhele banamava. Uyayazi uNosakhele hayi kuthiwa tata because abantu abangomama bayancokola ngento zonke. Omnye uve ngomnye uba naye uNokhaya ubhele wayeneproblem, uNokhaya wathi uNosakhele abe uyancedakala anceda utata wakwakhe. Silungisa loo nto ke ngale Valentine. Ezi pumpkin seeds ke mntanomhle kudala zaziwa ngootata kula makhaya ethu. Phandiwe ke into pumpkin seeds, hamba nawe uyoziphandela ngokuba ugooglishe ulive ibali lithini. Namhlanje sizawuthi vandla ezinye ze-benefits zokusebenzisa ezi pumpkin seeds ukwenzela batata ube ngumntu oqala ungena ezingubeni ulinde man. Kuthiwa number 1, ezi pumpkin seeds zine-vitamin ekuthiwa yi-zinc. I-zinc masiyincome ne-iron. I-iron incedisa igazi ukuze igazi lihambe. Uye kutsho ngegazi uthi une-anemia ndodandini khawukho ube nendoda esegazini. But i-zinc is one of the vitamins ezi-good for umuntu ongutata. You can miss some of them but not i-zinc. Khawuthi uthenge noma le nto kuthiwa i-zinc complex. Uzafika i-zinc inazo nezinye oma-cobalt and so on, but fumana le zinc because iyancedisa kuwe mntu ongutata kwiingxaki zethu ze-testosterone ezikwenza xa ihlile uqumbe. Iphinde kwale pumpkin seed ibe nee-antioxidants ezidibanisa no-vitamin E. Ingu-oil soluble vitamin. Iyazinceda ke nezinye izinto. Uzawuthi ubuyajonga kwinto ze-skin, i-vitamin E ikhona, siyayifaka koma-aloe vera oil nezinye izinto that assist skin, but iyancedisa le nto nakwezi zinto zethu singabantu abangootata. Kwale pumpkin seed ikuncedise ukuminimiza i-risk ye-prostate cancer. Once ube ngumntu ongutata uqala uthi 35 years kuthiwa uyiqalile ijeni yokuba ungangu-exposed unless mhlawumbi unazo i-DNA into ezikwenza ube ngu-predisposed because of i-genetic nto understand. Mhlawumbi phaa kokwenu kukho i-problem yegene yokuba exposed kwi-prostate. Ukuba kukho njalo yizame wena le pumpkin seed urhamrhamze kuba le prostate ayikanyangeki ncam. Bakhula nayo abantu abanemali baye kumazwe angaphandle bozamana nayo. Iphinde kwale pumpkin seed incedise kwi-bladder health. I-bladder ke kufuneka ihleli nje isebenza kakuhle because is the sac ebamba umchamo. Singabantu abangootata once ube nezi-prostate ube neproblem ye-bladder uhambe umuntu ongutata ukuthi uphele ezichamela kuba kaloku i-bladder le esa-sphincter laa ndawo ivalayo umchamo iyakwazi uhambe ihambe ingasabambi. Yayiqonda mos i-bladder yile iqokele eza toxins from the kidney. Ke ngoku if le bladder ayikho healthy iba under uxinzelelo ne-bacteria that are there. Iphinde kwalento yale pumpkin seed incedise eku-improveni i-blood pressure, i-blood glucose levels.
iyancedisa le nto yabona kuku-end because kukhona nezinye encedisa kuzo i-heart umzekelo incedisa uba i-heart yakho ibe right because kaloku le nto ino-magnesium le nto ine-vitamins ezininzi ezincedisanayo nempilo yakho. Sisathetha ngomntu ongutata, if your heart is pumping izawulityhala igazi liyofika tatandini kumtshini wam because ukuba lifiki akho nto yenzekayo because funeka ibe ligazi eligcwalayo kulaa kona. Iphinde kwale pumpkin is high in ifiber, ram bimbilili. Le fiber iyancedisa apha kwi-digestive system. Iyakhumbula mos uba if i-digestive system ayisebenzi kakuhle ayizubakho i-absorption of i-nutrients apha kuwe emzimbeni, uyazitya eza nutrients ziyazihambela. Iphinde le nto ibaluleke xa ngumntu ongutata ukuthi uzikline. Abantu abangootata from time to time basela amayeza oziklina, basela amayeza ocima so that i-digestive system ihleli nje i-right so that igazi lomntu ongutata libe liyajikeleza. Iphinde le nto bathi incedise uku-improva incindi lena yobudoda kuba kaloku kufuneka le ncindi yobudoda ikwazi ukutravelisha, ingakumbi itatandini othi ufuna usana wena nalo mama wakwakho. Ukuba le nto izawuhamba ijika apha kufutshane idinwe, hayi game over. Funeka ikwazi uhamba igqithe kwi-uterus yongena kwi-fallopian tubes apho yokutshona khona phi eqandeni. Ukuba izokwazi uyihamba la trip, hayi mntanomhle akho sana luzawuphuma kuloo kona ukuyo. Yile nto ke sithetha ngayo, mntu ongumama uyaphinda na umncedise lo mntu ongutata nje berhamza ezi pumpkin seeds nalapha ekutyeni ufake ukutya kuqhwethayo, ii-chilies because nazo ziyalenza igazi libaleke, ooma-garlic, ooma-nto nento, ijinja umzekelo, ibe zizinto ezikho zonke izinto ezingathi xa uyisele uyapila. Ziyamncedisa umntu ongutata ukwenzela uba ngale Valentine abe shushu ii-oysters. Yabona ke xa utya kamnandi utye nee-oysters. Iyaphinde le nto i-improve i-sleep cycle. Kukhona i-amino acid ekuthiwa yi-tryptophan. Le amino acid in the presence of i-zinc iyakhonvetheka kwinto ekuthiwa yi-serotonin and then ibe into ekuthiwa yi-melatonin. Yihomoni ke ngokulena ekwazi uba ulale. Ayincoma omnye utata athi yabona phela ukuba ndiye ndaqhuba kubusuku obuthile ndilala kamandi. Yabona ke abantu abangootata bayithanda laa ndawo yondilala kamnandi. Natso ke into besiyiphethe ngale Valentine's Day sithi mayibe mnandi ibe shushu le Valentine Day, sibe khona iflawa, kubukelwe neemuvi, kugonwane kombathwe. Today nje bi-14th of February kuyanetha eMonti. Ndiyabona uba ihambelana nolu suku kwenza uba kuvalelwane endlini, kuqhushumbe amantshontsho. Nantso besiyiphethe ke tata, khawuhambe uyozikhangelela i-pumpkin seeds. Iyafumaneka ko-fruit and veg, iyafumaneka kwiivenkile that buy seeds. Uba uyile kwishelf ethile ethengisa forms of seeds, kule section iba ezi zinto herbal, uzawufika ikhona i-pumpkin seed. Hamba kuyoyithenga, ungazi kwabhela sinayo camagu.